Pini bangka nili nali to mafan woreng war saya puthak si labangso video long nang than pachini pon ikpo lapen kopia woreng war sai ma kon ana vacancies lapen apus si kidoma labang tanali tum klada alam labangso video long si thek pon long ikpo lasi aprang si kardom kadu kave la card biti 2.0 YouTube channel long kelangara du ana fans tami lapen nangli tum jong si labangso YouTube channel kelang ning samplote nangli tum subscribe ikon lapen adugas tame belarjan thekloing hodas tame nalitum berik denon lalo pulde monon phini liya jada sonle labang so YouTube channel long upload tame nalitum a mobile long a notification nang clip nalitum tame berta kachini da praying afano tangte pathiek pen pini labang so awreng war saya puthakle je than pononang BSF Constable Recruitment details so dak nang litum lang pon ikngon lapen lista medak nang than pechini pon ikpong son ni ane lapen aprang sin nang litum dak lang pon ikgo pi requirement ma lapang ke border security force requirement details lapen dak name of post bang constable mate treatment lapen number of post bang dak 1284 post to lapen male tum handak 1220 an pipon lo lapen female tum handak 64 an vacancy mate post dak thak pon iklo lapen dak scale of pay bang ke pay metric level 3 dak 21700 an long pon ikpo lapen 69100 an nalitum long pon ikpo lapen qualification lapen experience bang ke 4 treatments of constable clover constable tailor constable washerman lapen constable barber lapen constable sweeper alang litum aphan bang ke dak kachar liang deng bang ke metric le pass anta chok iklo nang litum dak lang pon ikon metric pass anta nang litum apply don ikmin lapen kapre post dolang for the trades of constable cook lapen constable water carrier and constable waiter latum ta dak metric pass anta chok ikla nang litum la screen along thek pon long ikpo lapen puthot dak age bang lang pon nang age bang ke 18 to 25 arta malom abang phu mate abang pc apply don long ikchot po lapen puthot dak applying a process bang lason hello how to apply for BSF Constable Recruitment ning kehang abang phu abang phiatum nang litum labang so description along stame link long igi hola bang so link long nang litum ber ik nang po aprang sin nang litum registration nang po registration date benefit nang litum personal details lapen education details mate lai fill up dun ik nang po lapen nang litum submit nang po lapen nang litum mobile long stame OTP nang lik po so OTP nang litum submit ik nang po lapen puthot nang litum form jong fill up tang thai lapulte nang litum dak submit ik nang po submit date benefit nang litum labang so application form bang ke print out ik det nang po lapen last date bang lang pon lo pulte last date bang ke labang so advertisement ki klang pen 30 days an sidak ing hong ik chot po nang litum lang pon 30 days from the date of publication of the advertisement on the BSF website lapen date bang last date bang nang litum da thek po long ikpo 30 days from the date publication of the advertisement of the BSF website nang litum labang so advertisement panisiat lang submit la 30 days labang song bong sinang litum apply don iknang po lapen nang litum labang so article long wang lo pulo te nang litum dakpen apply links tami long pon ikpo lapen notification mate advertisement alos tami nang litum thek pon long ikpo lapen nili pathiek nang litum advertisement alo dak nang piklang ikpo lapen nang litum dak thek pon long ikpo la hello advertisement alolo advertisement for requirement for the post of constable tradesman in border security force for the year 2023 lo lapen dak post bang ke male lapen female latum hanta pi pon lo lapen nang litum kan an unreserved lapen EWS OBC ST SC atum pan kon an sida ki pi pon ma dak nang litum thek pon long ikpo lapen koso post along si lakan ana vacancies to malabang ta nang litum daklar dak pen chini ikpo lapen copy pia documents nai makachar liang deng kon an sinai malabang ta nang litum labang so advertisement allo along thek pon long ikpo lapen formal dak physical standards test and pon pula se height kan an sinai ma female lapen male tum phan dak kado ka details dak nang litum lang pon ikta melo labang so advertisement allo allo nasi apply doni pulde nili phana humri gon ni lista me labang so advertisement allo nang litum phanang sen ikpo dak advertisement allo la details lang pa me pen nang litum apply don is tame apply don igon nang litum ke apply ni website tame ni li labang so video description along link pic dat pola pen nang litum the screen along tame thek pon long labang so link long dam pen tame nang litum
apply dun ikmila lapen education bangke da qualification bangke metric pass nangpo lalo lapen da constable clover tailor cook water carrier washerman barber sweeper waiter lason dak do pina anapus do lasi ning kehang hang abang pietum nalitum prabjin pen jogdon iko lasi pini ya video long bang nili la ansi pati pon hekpo lapen pina puthot ka preka birta nili na wan pitu ikpo lapen nalitum stame theglong ikpo lasi la son a video nalitum kelang sining sample te labang so YouTube channel bang subscribe ripin pen dam igdedinon lapen misena comments tami pigon jongsin alitum labang so video lang bompol nalitum apply dunde pustame ki jog duni tum duta imene nalitum la video share po pusi nilihin pustame ning thepon latang te pinia video long bang la ansi pati hek pen la anchot la si domi thakme ka do ka ve kar bitich 2.0 YouTube channel long kelangara doan pastame nilihin pen kardom.